Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win meɛreqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura, ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwim taḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ẓer-ken Sidi Ɛella. Sidi Faris, lkumisar kan tsawel tifulin-nsen, acu yeḍran? Yak teẓriḍ d acu yeḍran? Smeɛ, ssawel kan, ad ɣ-ttwalin lɣaci, ur ttsuɣu ara, xeddem ara dagi. Ttuɣaleɣ ara zziɣ s axxam-nni. Iḍelli ur temdakelt-iw i nsiɣ. Ur ttuɣaleḍ ara s axxam-nwen akka. Wagi mačči d ṛṛay, ah? Qad naf tifrat s ubrid, mačči s leḥmeq. Yak ur ttuɣaleɣ ara, ur ttuɣaleɣ ara. I sani ara truḥeḍ? I acu ara m-xedmeɣ? Ma ur saxeɣ, teẓriḍ ulamek. Mačči axxam i d ugur. Ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw ad thenniɣ. Ey, ur tuɣal ad tagreḍ, ah? Akka tenɣeḍ iman-im akka-agi. Ur txemmeḍ ara ɣef yemma. Ur txemmeḍ ara fell-i nekkini, ha? Ur sɛiɣ ara yemma. Mbeɛd lehdur-nni akk i yi-d-tenna. Dayen nekk yid-s. Mi d acu m-d-tenna? Tessefren-iyi gar-as d kečč. Nniɣ-as ulac wi izemren ad yessefren gar wul d tasa. Tečča-yi, tessebleɛ-iyi. Nniɣ-as imi akka d netta ara xtireɣ. Mi wigi d lehdur kan. Mačči ɣef wayagi ara teffɣeḍ seg uxxam. U tinna d yemma-m, mačči d taberranit. Mačči d yemma. Meqqar wigi d lehdur kan. Aya ddurt-agi ddwa yemma ar yemma ma ad hedṛent, ad teẓreḍ akken acu i ɣ-yezdin yebna ɣef ṣṣeḥ. Yemma tugi. Ma tugi, tini lḥaǧa nniḍen, akken i s-txedmeḍ tebna fell-as. Ihi nekk i k-tt-id-yinin ad tagi. Nekk i yessnen nnmara n yemma. Aha tura. I tura taswiɛt rcawet, ad s-yerḍi. Xas akken ẓriɣ d akken aǧǧef tikti-nni, am yiḍ lmegtin wteɣ-tt s lmus. Tagi ciṭ ur tt-id-ittawi ara. Nniɣ-ak teḥṛec. Tezmer ad tjab baba n teḥkayin nniḍen. Akken tura ur ttugad ara. Ula d nekkni nebna akk ɣef tiḥerci-is. U nekkni nexḍa i tkerkas. Teɣriḍ tura neɣ? Mačči akka i tella. Tbeddel. Ata tenniḍ-d s uqemmuc. Acu d iɣeblan deg i tt-yerran akka? Acḥal s abuciṭan i tt-yewten i tt-irefzen ar lqaɛa. Aha tura. Kan cwiṭ ma uɣal ḥman. U tameddit, sawel-iyi-d, ini-d acu mdan. Wa ya ḥbibi, ayen akka weḥd-k, ur tessawleḍ ara? Ruḥeɣ-d kan daya. Ḥbes tura, ḥbes. Tesliḍ s umaynut neɣ ala? Acu daɣ? Sirṭa. Ah, tḥebseḍ, ha? Ad tvoyaji qabel, ad thegga lekwaɣeḍ-is, ad truḥ ar Fransa, ad tkemmel les études-ines dinna, ha? Wi d-yennan daɣ? Anwa ass-nni Tamila? Alu, meɛna? Gar-aneɣ kan, ha? Telha tagi. Sirṭa tenna-yas i Tmila. Tenna-yas ad teqqim gar-aneɣ, keččini tenna-yak Tmila. Tenna-yak ad teqqim gar-aneɣ, u kečč dagi truḥeḍ tenniḍ-iyi-d ad teqqareḍ ad teqqim gar-aneɣ. Ih, tessneḍ sser Tmila amek? Ula d keččini ur txuṣṣeḍ ara. Ih, akken ɛid kan i keččini. Ula nettat i kečč i wumi d-tenna. Alu, meɛna, tenna-yas i Tmila uqbel-ik. A Ɣilas, ad tmesxireḍ fell-i. Ala, a sidi, mi bɣiɣ kan ad ẓreɣ amek ad teǧǧeḍ ad truḥ teqcict am tinna. Pour l'instant, ur yi-d-yelli wara. Lhiɣ-d kan d la soutenance-inu. Ayhu! Niqal d Kahina. Tura d la soutenance. A Ɣilas, ad teǧǧeḍ ad xedmeɣ le sport neɣ ça va pas? D ayen a ḥbibi, ruḥ. Ruḥ ad txedmeḍ le sport ɣef yiman-ik. Sifaks, azul. Azul. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k. Ẓriɣ, suref-iyi. Ẓriɣ ay tḥesbeḍ si tid-nni yettenkaren lxir. Kifac i d tanekkart? Lemmer ur yi-d-teḥbiseḍ ara, tili ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Imi yi-d-tḥebseḍ, ad m-d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ, u ad m-d-iniɣ ayen yellan deg wul-iw. Akka s uzekka, ur ttezzmeɣ ara iman-iw. D acu? Ur fhimeɣ ara. Ad hedṛeɣ yid-m srid. D acu ssarmeɣ, ula d kemmini ad tiliḍ yid-i srid. Kahina, bɣiɣ ad zewǧeɣ yid-m. U ma tqebleḍ, azekka ad truḥ yemma ɣur-i. D acu-tt tagnit i ugiɣ? Ur ttfelsif ara merra. Ini-yi-d ih neɣ xaṭi. Ur teǧǧiḍ ara ad d-hedṛeɣ, eǧǧ-iyi ad sfehmeɣ. Nniɣ-am-id ih neɣ xaṭi. Sḥassfeɣ. Imi ccɣel akka i d-tenniḍ, ur s-zmireɣ ara. Tanemmirt a Kahina. Fehmeɣ kullec. Sifaks! Sifaks! Ur yi-ttaǧǧa ara ula d keččini! Ǧǧem-iyi ukkel! I tura ur d-taseḍ ara ad teččeḍ imensi? Tura ad n-aseɣ. Ayɣer akka i tettxezzireḍ ddaw tiṭ? Xaṭi, d aɣasi kan i ɣaseɣ ɣer wayen akka ttnezziheɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa? Azekka ad d-yas. Anwa ad d-yas? Winna, ad d-yawi yemma-s. Anwa winna? Avoyou-nni, amafya-nni, adrugi-nni, d win i d-tawiḍ s axxam i wali? D tudert-iw, u d azekka-w. Winna d azekka-m, mačči d tudert-im. Ha? Ṣafi anda teqqel tebra a Kahina. Tegreḍ iḍarren-im di txerxert, ur tezmireḍ ad tjebdeḍ iḍarren-im. Xaṭi, ẓriɣ anda greɣ iḍarren-iw. Meqqreɣ u ssneɣ leṣlaḥ-iw. Nekkini nniɣ-am-t-id, ur m-t-id-ttɛawadeɣ ara a Kahina. Nekkini ḥaca winna ur qebbleɣ ara. Ihi wala nekk ad m-t-id-iniɣ ass-agi. Nekk ḥaca win ara aɣeɣ. Yir zzerriɛa. Ha? Sagi ttrebgi-k ma rebbaɣ. Ihi ma ad d-asen azekka, ruḥ qabel-iten kemmini. Mesxer a tullas. Azul. Azul. Qqim. Tanemmirt. Amek ccɣel-nni? Akken teẓriḍ. Siwa cwiṭ-nni i d-tenniḍ di tilifun. Kečč akked Ḥakim. Ini-yi-d. Ayɣer i d-tenniḍ la pharmacie nniḍen? Tesɛa yagi yiwet. Syin i tebda tmacahut-is. Yiwen n wass ad k-tt-id-ḥkuɣ. Ad tesweḍ lḥaǧa? Tanemmirt-ik. Ih, bṣeḥ ini-yi-d. Amek ara tt-id-naf? Wehran meqqret. U mačči d yiwet la pharmacie i yellan deg-s. Meɛna mu annect-a d ayen isehlen. Teẓriḍ, ɛemmi-s d ancien pharmacien. Rnu ɣur-s, d aɛeggal di le conseil de l'ordre des pharmaciens. Ay d-yennan di telli la pharmacie. D ɛemmi akka igerrez akk. Ɣur-k kan ad teǧǧeḍ later. Xas ur ttagad. Ihḍer-iyi-d fell-ak aṭas Ḥakim. Daymi fkiɣ deg-k laman. Usiɣ-d bla kukru. Ḥakim, mačči d tamusni n yiwwas. Nekk d Ḥakim, yusan mliḥ. Ini-d, idrimen ur nemsefham ara fell-asen amek? Idrimen, d acḥal neɣ amek, tura nehder fell-as. Ara k-in-selleɣ. Ad k-id-fkeɣ azgen. Azgen nniḍen, mi ara tt-id-tefruḍ. Ḥakim d ameddakel-ik. U d ameddakel-iw. Iḍmen-aneɣ di sin. Idrimen anda llan? Ana di tkeṛṛust. Ihi tefra. Akka kra n wussan ad k-in-ssawleɣ. War ak-d-iniɣ Tinhinan anda i tella. Ayi, acu-tt tqendurt-ik i tersiḍ? Tersiḍ-iyi-tt i nekk, yak? Ma d-asen? Yemma. Yemma. Ayɣer akka tɛeṭṭleḍ? Amek ara ɛeṭṭleɣ? Teẓriḍ ass-agi sɛiɣ ccɣel s wazal-is neɣ ala? Déjà wi k-id-iččan tilifun s usiwel-nni dat. Ur neẓri ara tesɛiḍ ccɣel tameddit-a. Faysal, ulac d acu i k-d-yenna? Ur yi-d-yenni ara. Ass-agi, ad wayeḍ ma yetxeḍ. Déjà xas wejdeɣ iman-iw, ad d-awiɣ lgaṭu, tijeǧǧigin. D tidet-ik ad theddreḍ? D tidet-ik? Ad tawiḍ yemma-k ad k-texḍeb. Wa teǧǧeḍ ccɣel akkinna. Wa ternuḍ ijeǧǧigen, ad ternuḍ lgaṭu. Ẓriɣ, siwel-as, in-as rendez-vous-nneɣ i uzekka. Ḥwaǧeɣ-k tameddit-a. A Ḥakim, keččini teẓriḍ kullec. Akka ay axir. U nekkni ur ssakeɣ ara tagnit i mmi-s i wakken ad ɣ-tessefreq. Ayagi werɛad tzewǧeḍ, terra-yak taqlaḍt. Nekkini ḥareɣ cwiya. Ilaq ad ruḥeɣ. Ma yehwa-yak, tameddit akka ad nemlil da. Ay, acu ferḥeɣ mi kem-walaɣ ass-agi. Ad ẓerben akk. Yerna ass-agi ad s-ttumleɣ i tisin-im. Mebla kukru, mebla lxuf. Ah, tikkelt-agi ur tteffreɣ ara, ah? Ah. Iɣa, acu teɛni l'album-agi telliḍ tettwaliḍ? Lliɣ ttwaliɣ les photos. Teẓriḍ? Akken berrqent wallen-iw ɣef la photo n yemma, ad d-kem-ṭṭfeɣ deg imeṭṭawen. I d-mmektaɣ, i d-mmektaɣ. Kemm meqqar tessneḍ-tt. Tṛebba-kem-id. Tessuzen-ikem. Tesɛiḍ ula d udem-is di tteswira. Aman-ak. Suref-iyi a tarwiḥt di leɛnaya-m a weltma ɛzizen. Ur yelli ara di ddehn-iw ad kem-id-ssruɣ. Ttxil-m ur d iyi-tsemḥeḍ. Ulac deg-s d ayen. D tamuɣli n Désiré d-ixedmen iḥulfan-agi. Ẓriɣ. Ṣṣbeḥ tameddit deɛɛuɣ-as ar Sidi Ṛebbi ad yeḥlu, ncallah. Ḥla netta i d aɣ-d-yeqqimen d rriḥ imawlan. Am netta, am nanna Nasima fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ula d yiwwas ur d-bdiren ara awal ɣef imawlan-iw. Tasusmi-nsen ad d-yini kra. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ur fhimeɣ ara? Ula d adusyi n l'hôpital n tlalit-iw, fell-as akk i serseɣ asirem-iw, ulac acu d-iban. Tinhinan, ttu adossier ula d kemmini. Dɛu-yas i Dda Ziri ad yeḥlu, ncallah. Tisura yakk n tewwura-agi medlen atenti deg ifassen-is. Ncallah. Yerna neṭṭef di Rebbi. Allô? Azul a Cahra. Ça va? Aql-a nleḥḥu. Qrib ad naweḍ. Les pizzas. Ad d-gluɣ i setti ihi. Nekk am iḍemmeɛ ad nečč deg uxxam. Dayen, dayen, ad ten-id-awiɣ. Ad n-awiɣ les pizzas. Akka ar taswiɛt ihi. Allô? Oui. Ur d-tuɣal ara. Sawleɣ-as. Tilifun-is tessens-it. Anda k-in-afeɣ? Tura nasa. Qqim din. Acu k-yuɣen ɛni? Ulac, ulac. Ass-agi ma nniɣ-am nesselḥa, s akken nesselḥa. Ur ɣ-d-yeqqim ara aṭas. Ad ak-iniɣ tidet, ugadeɣ. Acu tugadeḍ? Nniɣ-as ur d-nettfak ara, ur nesli ara axeddim. Kullec ad yessali a Sirta. Ula d l'album-nni, azekka ad tekfu asekles di lehna. En parlant de l'album, acu ad tiniḍ ad tedduḍ yid-i azekka ar studio, u ad tecnuḍ yid-i? Nekkini? Anta nniḍen imi heddreɣ dagi à part kemmini? Rnu i d-qqareɣ ur sɛiɣ ara une belle voix. Axaṭer aṭas n tcennayin ur sɛin ara la voix-nni. Amek imi d-teqqareḍ akka, sɛiɣ une belle voix? Anda i tesliḍ akka cennuɣ? Sliɣ i usekles-nni-nkent daxel uportable n Tamila. Teqqar ara, temla-yak-t-id Tmila. Akken ẓriɣ. Ih, acu ad tiniḍ? Ad tedduḍ azekka ɣer studio, ad tecnuḍ yid-i? Ad waliɣ. Err-iyi-d s lexber-ik. Kahina. Azul. Kahina. Ili. Acu akka tezziḍ udem-im fell-i? Si melmi d-tezziḍ keččini ɣur-i, tessneḍ-iyi-d yelli-k i wakken ad k-issineɣ nekkini ad tili d baba? Dayen, d tidet. Ur fkiɣ ara leḥnana n ubabat. Bṣeḥ ur teǧǧi ara yemma-m tagnit i wannect-a. Nettat tesliḍ-as, nekk ur yi-tesliḍ ara. D acu ara yi-d-tiniḍ? Ẓriɣ kullec. Ih, dayen tura, ur ttru ara. Ur ttru ara yelli. Eǧǧ-aɣ tura seg wannect-a. Eǧǧ-aɣ seg wannect-a. Ma ur tufiḍ ara baba-m di tegnit n ṭṭiq, melmi ara t-tafeḍ? Ha? Ah, dayen, eǧǧet-aɣ seg wannect-a tura, dayen kan. Ur ttru ara. Ha? I tura ini-yi-d. Acu-t ukabay-agi? Ha? Ffɣeɣ-d seg uxxam. Ur ttuɣaleɣ ara ar din, ɣur-k i yi-d-tiniḍ uɣal, ha? Acuɣer i teffɣeḍ seg uxxam? Nuɣeɣ d yemma. Yemma-m, acuɣer tennuɣeḍ akked-s? Tebɣa ad yi-terr ɣur-s. U yesselḥay akken i s-yehwa nettat, u ad twali lumuṛ akken i s-yehwa nettat, mačči akken i ttwaliɣ nekkini. Bṣeḥ kemm a yelli meẓẓiyeḍ, u nettat meqqret. Neɣ tegguma ad teqbel annect-a? Ɛeddi keččini sefhem-as annect-a. Yeqqur uqerruy-is, yeqqur uqerruy-is. Dayen tura, dayen, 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 aql-i dagi. Kahina, Kahina, skud yella baba-m da, ulac acu kem-ixaṣṣen. Ah, dayen tura, dayen, berka. Asfeḍ, asfeḍ imeṭṭi-nni. Dayen. Dayen, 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 dayen. Sani tedduḍ? Ad ruḥeɣ ɣer uxxam n Nna Xelluǧa. Amek ad truḥeḍ ɣer uxxam n Nna Xelluǧa? Atan baba-m dagi a yelli. Xaṭi, ur ttedduɣ ara yid-k, ur zmireɣ ara. Fhem-iyi-d. Dayen, fehmeɣ-kem-id. Yya ad kem-awiɣ s axxam n xali-m. Xaṭi, xali ad s-isawel i yemma d weltma-s. Ma d Nna Xelluǧa ur ttemlaɛa ara yid-s. Maɛlic, yya ad kem-ssawḍeɣ ɣer uxxam n Nna Xelluǧa, azekka ad nwali. Ah, ad ruḥeɣ weḥd-i di lbus. Amek ad truḥeḍ di lbus a Kahina, tella tkeṛṛust? Ad ɛeddiɣ qbel ar temdakelt-iw, syin akkin ad ruḥeɣ. I uzekka, amek? Nekk ad k-in-sawlen. Yak ur tbeddleḍ ara uṭṭun-ik? Xaṭi a yelli, baba-m jamais ibeddel uṭṭun-nnes n tilifun. I kemmini, tbeddleḍ? D acu, senseɣ-t. Nekk ad k-in-sawlen. U yerna azekka ad beddleɣ la puce. Yerbeḥ. Ɣur-m ad tsuḍ ihi. Azekka sawel-iyi-d. Yerbeḥ a baba. Ttḥadar iman-im. Ad isahel Rebbi. Ɣur-k ad d-tiniḍ uɣal s axxam am tikkelt-nni iɛeddan. Xaṭer tikkelt-agi ad muqleɣ ɣef tqacucin ad ḍeqqreɣ iman-iw syin. Tebdiḍ daɣen. Lehdur akk ḥemmleɣ ad sleɣ nekkini. U mačči s tektiwin-agi ara d-naf tifrat i wuguren-nneɣ, tfehmeḍ neɣ ala? Ur tessin ara akk leṣlaḥ. Almi d tura i fehmeɣ, tezga tettnaɣ akked baba. Taswiɛt-agi mačči netta i d ugur, d kemm. Ayɣer nekkini d ugur? Ass-a ad sɛeddiɣ iḍarren n Nna Xelluǧa di Bumerdas, azekka ad d-iwali baba anda ad gneɣ. Acu d-tenniḍ? Baba-m? Mugreɣ-t-id zgelli. Nniɣ-as ffɣeɣ-d seg uxxam. Atan Sali. Acu k-yuɣen a Sifaks, ça va? Ça va? Ay a Sifaks, acu k-yuɣen? Sifaks! Acu akka i k-yuɣen a Kamal? Ulac d acu yuɣen. Iwa acu tettcennifuḍ? Anda i ilaq d nekk ay izeɛfen? Teǧǧiḍ-aɣ i laẓ nekk akked Dda Ziri, atan d kečč i icennfen. Ay xti, mačči fell-am i zeɛfeɣ. Ɣef wacu ihi, d acu k-yuɣen? Ɣef Kahina-inu. Sufeɣ-itt ccib uqbel lawan. Mugreɣ-tt-id ass-a. Truḥ-d ar ɣur-i. Kahina terra-d ar ɣur-k? Awah, tagi ilaq ad as-qqimeɣ. Tenna-yi-d tennuɣ nettat d yemma-s. D acu? Ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣen. Atan daxel le bloc, skecmen-t, ar tura ur d-iban ara, ugadeɣ fell-as, ur ẓriɣ acu t-yuɣen. Ur tqelliq ara, d lxir ay yilin, ncallah. Ncallah. Lumeɛna ur yi-tessefhameḍ ara bien seg lina. Teffɣemt-id seg tesdawit yeɣli, neɣ amek? Neffeɣ-d, nella nettqeṣṣir, ur ẓriɣ ara mi t-walaɣ yennefsar. Ur tqelliq ara. Kemmini ruḥ ad truḥeḍ s axxam, ad kem-ayes. Teẓra yemma sawleɣ-as. Ugadeɣ kan baba-m ad yerfu fell-am. Yernu cuma teqqimeḍ dagi. Mi d-yeffeɣ si le bloc am in-sawel. Xaṭi. Imi teẓra yemma tessefhem i baba, normal. Akken i m-yehwa. Ugadeɣ kan ɣef yemma-s n Sifaks, amek ara texdem akka teẓra dagi i yella. Ilaq win as-yessawlen. Tesɛiḍ lḥeqq, lumeɛna ur sɛiɣ ara ṭun n yemma-s. Atan tilifun ɣur-i, fkan-iyi-t-id sgellin, umeɛna ssenseɣ-t. Awi-t-id ad nadi ɣef tilifun-ines. Ur s-nsawal ara tura, alamma yeffeɣ-d si le bloc, nwala ma ulac i t-yuɣen. Docteur, suref-iyi di leɛnaya-k, amuḍin i d-wwin sgellin si tesdawit, amek yella? Ur ttqelliq ara iman-im, danger iɛedda. Il a été opéré, ça a été très bien passé. Atan deg la salle de réanimation. I tura nezmer nruḥ ad t-nwali? Mazal ur d-yuki, mais tzemrem ad truḥem ad t-twalim. Tanemmirt-ik. Merci. Ṣaḥit. Lḥemdullah. Yerna akka tettruḍ? Ur ẓriɣ ama d imeṭṭawen n lferḥ neɣ n lemɣiḍat. Ay. Acu k-id-yewwin? Amek am i d-tkecmeḍ? Acu teḥwaǧeḍ? Timsal n ǧǧiɣ leḥqent-iyi s tazzla. Timsal, ɛni ur tzemreḍ ara ad teǧǧeḍ ar deg yiḍ? Nekk tura sɛiɣ tamuggint. Kečč, d kečč i yi-ikelxen, kečč i iḍeggren ar ubaxix. Akken i yi-tḥeṣleḍ, ad yi-tekkseḍ, ḍebber aqerru-k. Acu n ubaxix i waɣir i k-ḍeggreɣ akka? Sefhem-iyi ṭṭran! Lameɛna ddeɛwa i yi-d-kksen gar ifassen n tmeṭṭut uɣur i ceggɛeḍ ad tewwet-as lmus. Tamsalt ur teḥbis ara dagi, tewweḍ ula ar baba-s. Amek? Ar baba-s? Acu i t-id-yewwin ar ɣur-k? Taswiɛt-agi, ur d-yewwiḍ ara ad d-iteddu! Sani ad d-iteddu? Sani? Cakini, sqiṭeɛ-as abrid, ad d-yaweḍ rrif uqerruy, tfehmeḍ neɣ ala? Amek ara s-sqiṭɛeɣ, ur fhimeɣ ara. Yernu hder s ttawil. Awal nniɣ-ak-t-id. Akken i yi-tesḥeṣleḍ, ad yi-tekkseḍ! Bɣiḍ ihi ad k-iniɣ tidet. Baba-s iwala-k-id deg yelli-s. D kečč. D kečč i d ssebba n liḥala anda lliɣ. Ayɣer xedɛeɣ d Ḥakim, ayɣer? Sers iman-ik, ad k-nniɣ! Sers iman-ik! Nekk i d Ḥakim. Srafad ara ṣṣut-ik fell-i. Kkes! Iyya-d ad d-naf tifrat i wuguren-nnek. Mačči d imenɣi ara nennaɣ. Sers iman-ik, wesli-d d acu ara k-iniɣ. Lameɛna mačči d kečč ara lummeɣ. Ad lummeɣ Faysal! Imiren ur k-ssineɣ ara. Lukan i k-ssneɣ, ur k-ttxeddmeɣ ara. Lameɛna amek ad k-sweqɛeɣ? Ara k-id-sellkeɣ. Acu bɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Amek ara s-tefruḍ? Sefhem-iyi-d. Amek ara tt-fruɣ? Sɛiɣ tamuggint deg baba-s n temdakelt-ik. Wa k-tt-id-ɛawdeɣ. Amek i k-sweqɛeɣ ara k-sellkeɣ. D nekk i d Ḥakim. Nekkini ttalaseɣ ad yi-tekkseḍ. D ayagi i ssneɣ. Lḥedduḍ yid-i, u deg ubrid i k-mleɣ amek ara tɛeddiḍ gar tmeqwa mebla ma tlexseḍ. Nekk i d Ḥakim, u tessneḍ-iyi mliḥ. Nekkini ur ttciliɛeɣ ara. Ma lexseɣ ad kkaweɣ. Fru-tt-id kan. Teẓriḍ a Muḥ, ad tɛeddiḍ yid-i, berka-k akettar n wawal. Yettaǧǧa ara ad xeṣreɣ. Ad tɛeddiḍ yid-i.